Тагъд медицинон ӕххуысы автомобилон паркы фӕзынд ног хӕдтулгӕтӕ. Республикӕйы цӕрджытӕн лӕггад кӕндзысты ноджыдӕр 11 тагъд ӕххуысы къаретты. Ног транспорт ифтонггонд у нырыккон медицинон кусӕнгӕрзтӕй. Тагъд медицинон ӕххуысы автомобилон парк ног кӕнынц 2016 азӕй фӕстӕмӕ сӕрмагонд федералон программӕйы фӕлгӕты. Уӕдӕй абонмӕ ногӕй баивтой хӕдтулгӕты 80%. Ацы аз ног коронавирусы инфекци кӕй апарахат, уымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы хицауады фӕстауӕрцгӕнӕн фондӕй ацы хъуыддагӕн рахай кодтой 28 милуан 935 мин сомы. Последние годы мы практически на 80% обновили парк скорой помощи. И, конечно, это помогает оперативнее решать вопросы оказания медицинской помощи обращающимся больным. Но продолжаем эту работу. И вот сегодня благодаря федеральной помощи, благодаря федеральной программе были выделены средства для того, чтобы республика могла приобрести также 11 единиц скорой помощи.